Y 20au, cyfnod o begynnau eithafol, tlodi a diweithdra enbyd ar yr un llaw, ac ar y llaw arall, datblygiadau technolegol a pheirianyddol rhyfeddol, byddai'n trawsnewid ein cymdeithas am byth. Ac am geiniog yn unig, neu 12 ceiniog ym mhres heddiw. Okay, thank you very much. Diolch yn fawr. Gallai'r dyn cyffredin ddarllan am hanes cythryblus a chyffroes yr oes a'r dudalennau y papur newydd. Papurau fel yr Herald Gymraeg, y Dinesydd Cymreig, y Darian, y Seren, y Rhedegydd, Banner y Cymserau Cymru a Cymro. Bob un yn adrodd yn wythnosol ar ddigwyddiadau'r dydd. Bethan Gwanas ydw i, a Tudur Owen ydi o. A by'r ddau ohono ni'n cydfyw fel Victoriaid yn lle ddiweddar. Wrth i'r ddau ohono ni ail ymuno am wybdaeth hanesyddol arall, cymdeithas tra wahanol sy'n ein haros wrth i ni fyw y tro hwn yn ôl y papur newydd. Erbyn diwedd y 20au, roedd 2 ran o dair o holl boblogaeth Prydain yn darllen papur newydd yn wythnosol. Ac yma yng Nghymru, gweitha bygythiad cynyddol y wasg Saesnig, roedd llu o bapurau Cymraeg ei iaith yn dal i tir. Yn ystod y 20au, roedd bod yn olygydd papur newydd yn cymharu'n ffafriol o ran statws efo bod yn feddyg neu'n gyfreithiwr. Y golygydd trwy dudalennau bapur newydd oedd llais y bobl. Na, sori, mae o'n brysur. Ac yn ei dŷ bo yn gyfrifol dros amddiffyn moesau, gwarchod safonau a sefyll dros hawliau'r dyn cyffredin. Cynoddyn ddirfawr y mae undebau llafur ym mhob gwlad wareiddiedig. Mae'r byd yn dod i ddeall yn araf, ond yn sicr mae'r gweithiwr yw ei asgwrn cefn. Ac y mae'r cefn hwnnw yn gwrthod plygu i bob arglwydd bellach. Cyn camu nôl i fyd y flappers a'r foxtrot, mae angen i Tudur a Mina wisgo'r brethyn cywir. Y tu mewn i storfa wisgoedd Marigold yng Nghaerdydd, mae'r cynllunydd a'r steilydd gwisgoedd Iona Williams yn aros amdano ni. Tybed pa ddanteithion trwsiadau sydd ganddi hi ar ein cyfer ni? Yn bendant, mae yna ddigon o ddewis beth bynnag ydych delight, neu'ch fetish personol. Waw. Mae'n ni'n bita bethau fel un yn oes Victoria. Nawr te. Dillad isa. Nawr te, Betha, mae'n wahanol iawn i ti tro ma. Ti'n gyfarwydd iawn o gwisgo corset, oes Victorianedd, mae'n hollol wahanol tro ma. Yn yr ugeiniau, oedd popeth i wneud a cael siap fel bachgen, oedd e'n syth lan a lawr, yn wahanol iawn i siap falle dyddiau yma. O'n nhw eisiau trial sgwsio yr ardal ma lawr i fod yn mwy bachgenedd, wrth gwrs. Falle bod hwnna bach yn fach i ti. Mae gen i just gymaint o jokes yn mynd rownd yn ymhen i, ond dwi'n mynd i ddyn nhw. Gyd i wisgo hwn. Amali. A wedyn, rhyw fath o sort of panties bach. Bach? Wel, nhw'n fach gymaru ar bloomers o ti'n gwisgo. Wel, oedden. Sa'n pan ti'n werthin? Oce. Ie, gan i weld y dros di, ta. Dyma ti. Dyma ti fan hyn. Argi, mae hein... Ti wedi cael fy... Ti'n iawn, do? Do. Ti gan o leid ein yn hyn. O, helo. Ti toio nawn ni, fan gilydd. Mae dda, ni mewn nhw. Wel, Iona, dwi yn y dillad isa. A dwi wedi llenwi nhw'n rhyfeddol, os gael ei. Hyfryd iawn. O'n i'n meddwl bod e'n fwy o le. Something for the ladies, dydyn. Dwi'n i'n meddwl hynny. Nawr te. Hon yn... Mae'n edrach yn gyfarwydd, ond wedyn... Ydy. Nawr, double-breasted. Os ti'n cofio nôl i'r oes Victorianedd, y siwtiau ti'n gwisgo, nhw'n siwfon bod ni yn uwch a with y lapels lot yn llai. So pethau bach newidiodd yn siap y siacedi. Un peth dwi'n sylwi, does gen i'n wasgod a chwaith does gen i'n watch.
ar dechrau yr 20fed ganrif, bydde dynion byth wedi gwisgo watch fel hyn. Well dyn nhw wisgo sgert na wisgo wristlet. Reit, dwi wedi gwneud hynny fydd. So, oedd e i weld yn beth merchetaidd, ond beth digwyddodd yn y rhyfel byd cynta, achos oedd lot o offer dy'r milwyr i gario, nathon nhw ddechrau gwisgo i watches pocket ar ei garddynau. So, yn yr ugeiniau, nath hwn ddod yn beth iawn i wisgo i ddynion ar y garddwn. Di'r het yn ddech mewn? Ydy, hyfryd. Hyfryd. No, sam osgan ei gerdded lawr stryd ydych fel hyn. Cardigan? O, na, am cardigan. Dim jyst mae'n gys i wneud cardigans. O, nawr te. Smart iawn. Bach o lliw. Nora Batty, ydych chi gweld? Beth dath mewn yn yr ugeiniau oedd ma'r made fabric o'r enw rayon. A with silk yn ddrud iawn i brynu ar y pryd. So, o'n nhw'n iwso rayon i wneud stockings ar adeg na. Handbag, dyn hyn. Na, dim beth ar ôl, O, sgwallt. Dwi ddim yn dorri, Eric. Di bwys gennau faint maen nhw'n telu fi, de. Dwi ddim yn torri gwallt. Na? Na. Dim yn gwybod? Syniad o fi, de. Oes? Ie, dydy fi. Okay. Yng nghyfnod y 20au, roedd yna 3 prif steil gwallt i ferched. Y finger wave, sy'n ffordd o foldio'r gwallt i siap cyrlen arbennig. Y bob, lle mae'r gwallt yn cael ei dorri i steil byr. Yn ogystal â'r Eton crop, steil ofnadwy o fyr, oedd yn berffaith ar gyfer y ferch ifanc fentrus. Ond os nad ydw i'n barod i dorri'n wallt, mae yna ffordd arall o gael wil i welu. O, ei. O, ding dong. Teimlo smart? Dwi'n teimlo smart iawn. Wel. Hei. Yna chi. Bugsy. Dipyn bach o liw. Ie. Neis iawn. Be ti ddod ta? Smart iawn. Ie. Dwi'n siŵr am y tei. Rhwng yn y tei. Lliw anghywir. O, fydrem meddwl am un byd sydd ei le yna chdi, Beth. O, diolch ti te. Ti'n atgoffa fi ryw hen fotri bydd gwneud ydy gwir. Rwan ta, mae'r 20au yn galw. Be sy'n ti ddweud? Iawn, i'r 20au amdani. Yn ôl pob tebyg, bydd tai newydd y Llywodraeth yn myned ymhell i gyflawni'r diffyg tai. Fe'i gwneir allan o blatiau dyr a theils asbestos yn do, a galla furwyr cyffredin neu dodi wrth ei gilydd. Ni chostiant gymaint a thai brics, chwaith. Un o'r prif broblemau oedd yn wynebu Prydain ar gychwyn y 20au oedd prinder tai, yn enwedig ar gyfer teuluoedd tlawd. Ond degawd o begynnau eithafol oedd y 20au wrth gwrs. Byddai aelodau mwy breintiedig cymdeithas wedi unau adeiladu tŷ newydd o'r seiliau i fyny, neu, fel yn achos y tŷ hynod yma yn Northampton, traws newid ei di mewn. Mae'r pensaer Sel Jones wedi ymuno fyny yma yn rhif 78 Derngate i adrodd hanes cynllunydd hynod chwyldroadol. Da chi'n gyrraedd yr y stryd, a sbio ar y tai o'r tyn allan, ond dydw ddim yn paratoi chi ar gyfer hyn o gwbl. Na, o hwn ydi rhyw fath o Grand Designs o 1917. Be sgynnon ni fan hyn, nid yn unig elfen o'r Art Nouveau, a'i batrwm arferol o ran y sgwaria yma, o ran y sgrin, ond be sgynnon ni ydi jazz, sef dyma beth yw'r patrwm yma fan hyn. Ie, o pen ti'n deud y gair jazz, na fy'n lot o beth disgyn i lle mewn ffordd, achos oedd hwnnw'n rhywbeth hollol newydd ar y pryd yn doedd. A, os gael gynnig, ddim ar dant pawb fel mae o heddiw am hynny. Cynllunydd y tŷ arbrofol yma oedd yr Albanwr Charles Rennie Mackintosh, pensaer arloesol a dylanwadol oedd yn gyfrifol am adeiladau modernaidd a blaengar fel yr Ysgol Gelf yn Glasgow. Ond rhif 78 Derngate ydy un o'r ychydig enghreifftiau o'i waith sy'n bodoli erbyn heddiw y tu allan i'r Alban. A dyma ni, y lloff sbar. Waw. Na, dwi'n gallu dychmygu cysgu fan hyn yn iawn. O ti? Dwi'n dychmygu cysgu wink yma. Dwi'n sydd yn lygu ti ar gaib ys ti dyr. Wel, yn ôl cylchgrawn yr Ideal Home, y llofft yma sydd wedi gadael yr argraff fwyaf arnyn nhw. A hefyd, maen nhw'n tynnu sylw at the louvered panels in the top of the bedroom door are an unusual feature.
Mi oedd o yn anghyffredin iawn, ond oedd hwnna rhywbeth oedd y cleiant isio, achos bod nhw'n credu mewn awyru'r adeilad a bod awyr iach yn bwysig iddyn nhw. Oedd yna ffordd o ddod awyr iach i fewn i ganol yr adeilad. Ac dyma tro cynta iddo fod yn ffasiynol i gael y curtains a pethau eraill yn matcho, yndi? Swn i'n dweud o'r cyfnod yna, hynny yw mae'r thema y glas yn llifo trwodd, nid yn unig o ran y canopy yma yn hyn, trwodd at y llenni, a hefyd y glas wedyn yn y gadeiria yma fan hyn, eto sydd wedi cael ei dylunio gan Macintosh. Dylynydd heb ei ail, ond ai dyma'r tŷ i ni? Ie, wel, dwi fodlon symud efo'r amser, ond dwi jyst yn teimlo fod hwn i gyd jyst yn chydig bach yn rhy jazz. Y cwestiwn efalla ydy, fysa chi'n gallu fforddio fo? Be ti dweud felly ydy fod o rhy ddrud i ni? O! Tyd, na ddigon, diolch Sel. Diolch, Sel. A Nina rwan efo syniad tipyn gwell o'r gwahanol dau sydd ar y farchnad. Dwi'n meddwl yn bod ni'n barod i chwilio am ein cartre'n hunain. Ond o'n anffodus, mae gan y ddau ohonyn ni syniadau gwahanol iawn am y math o dyd yn eisiau byw ynddo fo. Heblaw am fama. Ia, tŷ sy'n siwtio'r boced tra'n gwarchod ein deheuadau dosbarth canol ar yr un pryd. Perffaith! Gobeithio. Dros yr wythnosau nesaf, mae Tudur a Mina'n pori drwy bapurau newydd Cymraeg o gyfnod chwyldroadol yn ein hanes y 20au. Bellach, da ni wedi dod o hyd i dŷ bach twt, a da ni'n dau wedi gwisgo'n ddigon smart hefyd. Ond cyn i ni wneud ein hunain yn rhy gartrefol, da ni angen gofyn un cwestiwn sylfaenol. Pwy yda ni? Dwi wedi gwneud flapjacks, achos mae gennym ni bobl ddiath. Wel, mond un a dim o ddiath chwaith. Hen gyfaill i ni, yr hanesydd Russell Davies. Helo, Russell, braf dy weld ti. Hei, mae sefyllfa ni wedi newid ers y ti'n gweld ni ddwytha, tydi? Yndi, ond sa'ch chi di heneiddio dim o'r teg i ti. Yn eich dda iawn. Wel, mae'r dillad ganddo ni, a mae'r tŷ ganddo ni, ac wrth gwrs mae'r papur newydd ganddo ni. Mi oedd hwn yn bleser wythnosol i bobl dosbarth canol fel ni. Ond be am rannau eraill o gymdeithas? Fydden ni'n meddwl erbyn yr 20au o'r 20fed ganrif, bydde fwy na lai pob cartre yng Nghymru cael rhyw fath o bapur newydd, a mae'n llawer iawn fwy o amrywiaeth o bapurau newydd yn y Gymraeg ac yn Saesneg yn ystod y 20au na fathau beth sydd wedi goroesi ni heddiw. Ydy hyn yn deitha ni fod y Gymraeg mewn cyflwr go lew ar y pryd? Mae yna doreth o lenyddiaeth yn cael ei gyhoeddi yn ystod y cyfnod hyn. Gweithio Saunders Lewis, Kate Roberts, Gwennar, T.H. Parry Williams. Mae yna rhywbeth o renaissance yn y Gymraeg yn digwydd yn ystod y 20au. Oedden nhw'n aml yn cyfeirio at y 20au fel y Roaring Twenties, doedden. Ond oedd hynna wir yng Nghymru, oedd pethau'n rhywbeth fanno neu mond yn Llundain? Na, un o'r pethau diddorol, mae'n gewch chi amser da iawn yn y 20au. Yng Nghymru yn ogystal, os ydych chi'n mynd am driplan i Llundain, hynny am y ffaith mae nifer o pobl oedd yn flaenthaw yn Bohemia, y bywyd alternatif yma oedd yn bodoli, nid yn unig yn Saeson ond hefyd yn Gymru. Mae Augustus John yn un enghraifft, mae Lloyd George, bywyd personol diddorol iawn, a fathau'r enwoca ohonyn nhw gyd oedd Nina Hamnet yn cael ei adnabod fel The Queen of Bohemia o Dryd Tenby. Mae'n debyg bod pobl yn gweud am Nina bod ni'n medru siarad tair iaith, ond bod ni'n methu gweud na yn un ohonyn nhw. Mae'n ymryddhau rhywiol yn digwydd yn ystod y 20au. Mae'n fwy o ddithiadol cenhedlu, mae'n fwy o ymryddhau moesol i'r adeg gan ferched. Felly oedd colli'r stais yn golygu llacio pob dim? Mae'r cyfan wedi ymryddhau i ti, ynddo? Ac oedden nhw'n ymfalchio yn y dechnoleg newydd yma?
Mae trydan i nifer o haneswyr gyfystyr a dyn yn reoli tân am y tro gyntaf. A mae'n dod â pob fath o offer mewn i gartrefi unigolion. Periannau golchi, periannau goginio, pob fath o ddeunyddau am ddod mewn i'r cartrefi. Yn sicr, mae'n gyfnod da iawn o'ch blaenau chi'n. Mi oedd Cymru hefyd yn roaring yn ystod y 20au. Ia, ond tra roedd Nina Hamnet a gweddill y llafnau ifanc na'n llwcio champagne a chafiar a mwytau crandia Llundain, roedd gofyn i bawb arall goginiau bwyd eu hunan yn doedd. Wel, os di'r dyn eisiau swper, y cam nesa, di llenwi hon. Reit, lle mae'r siopa yma? Wedi ei tynnu yn y bore yn Holland, y marchnad Llundain yn y prynhawn. Ar ôl y rhyfel, daeth diwedd ar fygythiad yr U-boats, a daeth y cyfle unwaith eto i fewnforio cynnyrch. Roedd gwenith yn cael ei gludo o'r Ariannin, cig oen a menyn o Zeland Newydd, a bacwn o Ddenmarc. Felly di'r busnes milltiroedd bwyd ma yn ddim byd newydd. Mi oedd dosbarth canol y 20au yn ddigon tebyg I ni. A mina heb unrhyw brofiad blaenorol o siopa yng nghyfnod y 20au, mae'r ymgynghorydd bwyd Nerys Howell wedi cytuno'n helpu I lenwi masged. Felly, ai mewn siop fatha hon fyswn ni wedi prynu nwyddo, ie? Wel ie, dyma'r fath o siop yn union pe bydde ti'n byw yn y dre, dyma'r union fath o siop. Fydde ti wedi gweld holl amrywiaeth yn nwydde'r tŷ a cynnyrch wrth gwrs o bob math. A, dyma ddechrau'r archfarchnadoedd, ie? Wel ie, mae'n eitha diddorol yn dechrau'r 20au. Sainsbury's oedd y siop cynta'r archfarchnad cynta, oedd yn gwerthu cynnyrch llath, a wedyn wnaethon nhw ychwanegu mwy o gynnyrch arall. 1929, dath Tesco, ac wedyn ni 1930, Marks and Spencer's, gyda'i Penny Bazaar. Y blwyddyn ar ôl iddyn nhw ddechrau gwerthu dillad a cynnyrch y tŷ, dechreuon nhw ychwanegu y llysiau ffrwythau a bwyd. Felly dyma tro cynta I ni weld tyniau fatha heini? Ie, dim cyfnod hyn oedd y tro cyntaf I fwyd fod mewn tin, ond oedd y brands wedi dod lot mwy gweledol a hysbysebu wrth gwrs. A ni'n gyfarwydd felly ar rhai o'r enwau hyd heddi, bethau fel Heinz, Cadbury's, Rowntree's, Lipton's a Bird's Custard ag yn y blaen. Ond sut ydyn nhw'n cadw bwydydd yn ffres? Dath hylendid a iechyd yn fwy pwysig. Oedd y dosbarth canol wedi dod yn lot fwy ymwybodol o'r cysylltiad yna rhwng ansawdd a cynnyrch a cynnwys y bwyd a iechyd nhw. Ddiddorol iawn yn y cyfnod hyn, dath cellophane yn boblogaidd a felly oedd modd cadw bwydydd yn fwy ffres. Felly, ai talu unwaith y mis ar y lechan math o beth, fyswn ni? Ie, yn hollol. Fydde yna berson ar wahân yn cymryd arian di, ond fydde nhw'n cymryd wedyn yn y bwdd arbennig na. Ac ar rheswm am ni, fydde ti ddim am dangos faint o arian, neu faint o arian o ddim gen ti ar y pryd. O, mae gen I ddigon o arian. O, na fe ta. A dwi eisiau prynu rhywbeth I swper I tudur. A dwi'n gweld pethau digon od o fan cw. Ti'n meddwl sef o'n licio kidney soup? O, fi'n meddwl bydde wrth I fodd a kidney soup. Tyd y kidney soup I fi ti. A tyd y tapioca tra ti wrthi, fe mae'n fan cwn bocs gwir yna. Bydd o wrth I fodd. Diolch yn fawr. Ar y lechen, e? O ie, ar y lechen. Cymer Prydain y lle blaenaf ymhlith y cenhedloedd hoff o de. Yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, defnyddiwyd 400 miliwn pwys o de ym Mhrydain, sef tua hanner cynnyrch te y byd. Daf siwgr yn hwnna, gos. Datblygodd y syniad o de fel diod genedlaethol answyddogol yn sylweddol yn ystod y 20au. Daeth ystafelloedd te fel y Lions Tea Rooms yn hynod o boblogaidd, ac roedden nhw a'i tebyg i'w gweld mewn trefi ar hyd a lled y wlad.
Roedd Princess Caffe ym Mhontypridd yn rhan o'r bwrlwm yma, ac mae o'n dal i ddenu cwsmeriaid hen a newydd. Dwi wedi dod â nerys yma i ni'n dwy gael gwneud be roedd merched y cyfnod yn licio wneud wedi diwrnod caled yn siopa. Sglafio cacenni. Wel, Nerys, mae yna gryn dipyn o gacennau fan hyn. Oes, mae yna wledd o gacennau, ynddo se? Ond yn y 20 o'n i fysa nhw wedi bod chydig bach llai. Fydden nhw wedi bod yn tipyn bach mwy dainty felly, a gwannol ffansis bach a cream horns a, chydig bach yn wahanol. Oedd i ar ôl yr rhyfel mawr doedd a'r cwtogi wedi dod i ben, felly oedden nhw'n mynd braidd dros ben llestri efo'r holl gynhwysion newydd ma oedden. Oedd yn gyfnod, o'n nhw'n galw fe'n amser cyfnod y cacennau rhwng y ddau rhyferbyd. O'n. Felly, oedd cacennau ar gael yn y cylchgroniau, reseitiau diri am cacennau. Felly, oedd rhywbeth oedd yn dod yn fol lot fwy poblogaidd, te prynhawn yn boblogaidd iawn. Efo'r obsesiwn ma am siwgr ar ôl yr rhyfel mawr, sut oedd ei danodd nhw? Ie, doedd i dannedd nhw ddim yn dda iawn, achos oedd rhaid talu fyny'r deintydd ac oedd yn ddrud iawn, felly oedd dannedd yn pydru neu oedd lot o ddannedd gosod hefyd. Oedd, o bobl yn tynnu nhw allan, neu mwyn cadw yna gosod oedd On, yn hollol. Sut ti'n bita ecos cake wedyn? No, fi'n mynd i drio, mae'n cwsen fan hyn ar cyrren, sy'n meddwl. Yes. Mae hwnna reit neis. Ond dwi'n meddwl oedd dipyn gwell, na. Ar bwyd tin, mae'r tudur yn mynd i gael heno. Mae'r Americanwyr ers tro wedi cydnabod elfennau mithlon ffa wedi eu pobi, ond ar yr ochr hon i'r ywerydd, y mae boblogrwydd yn beth diweddar, ac y mae'n datblygu'n gyflym. Y 20au. Cyfnod o ddatblygiadau technolegol rhyfeddol. Yn cynnwys hwn. Rhywbeth i agor tiniau. Dal o gwmpas yn yr 80au, ond dwi wedi anghofio sut i ddefnyddio nhw. Rwy'n i gynnig gan i wan, ia? Super i ddau. Hyfryd. O, jyst alludu. Diolch yn fawr iawn. Be diwn? Ti fel dio? Super. Mae'n edrych da beth allan o dyn. Bingo! Heinz kidney soup. Beth? Ti'n gwybod yn y 20au, de? Ia. O gynnu nhw siopa chips? Oedd. Tro nesa, ychydig o lysia go iawn, diolch byth. Gwers yrru go gymleth. A fficnic ar lan y môr. Tra'n byw yn ôl y papur newydd. Nôl i'r oes o'r blaen, nesa heno hefyd a straeon o dafarn sydd â chysylltiad â rhyfel cartre Sbaen. Gewn ni ymuno ar hanesydd Dewi Pws ar ôl y penawdau.